Һаумыһығыҙ, бөгөн беҙҙә аманат кубогына футбол бара. Уйын бик ҡыҙыу, күңелле бара. Мин ҙур иғтибарлыҡ менән ҡарайым. Әйткәндә, футбол минең яратҡан уйыным. Шуға күҙемде алмай күҙәтәм. Бүгенге уйын организаторы Азамат Өзбековка һүҙ бирәбеҙ. Игры проходят в традиционном ключе. Все хотят выиграть. С каждым годом турнир развивается в плане качества футболистов и качества футбола, что, естественно, радует. У нас в этом году впервые приехала команда из Москвы, чему мы, естественно, рады. Сейчас она, кстати, будет играть за право выйти в полуфинал. Бүгін біздің футболға Мәскәүҙәр ҙә килгәйне. Уларҙан уйындан ҡалған хис-тойғолар тураһында һорашып үтәйек. Бик тырышып үткәндәр. Флагтарҙы ҡуйып, башҡорттар икәнен күрһәтеп, шулай ойоштырғандар өсөн молодцы. Судействола тырышып, судителәр молодцы, все. Бик оҡшай инде. Ошо ойоштарҙы саҡандар өсөн рәхмәт. Ошо күберәк үткәрергә кәрәк дип уйлайым, ошо уйындарҙы. Ошо башҡорттар бер-бери менән танышып, бер-берҙән күреп, белеп йөрөһөндәр. Һүҙҙе Арыҫлан команда капитанының тормош иптәше Эльвира Муталоваға бирәбеҙ. Әлеге ваҡытта финал уйынына әҙерлек бара инде. Финалға 2 команда сыҡты. Арыҫлан капитаны Шамил Муталов һәм Салауат капитаны Азамат Төзбеков. Электән был 2 команда бер-береһе менән бик көсөргәнешле ярышты. Шуға күрә быйылғы кубокты кем алыр билдәһеҙ. Беҙ көйәрмәндәр балет итергә ҡала инде.